Байрайут хорз адӕм, сымах та кӕсут алӕвӕрд адӕмы ныхасмӕ, ӕз йӕ амонӕг Карсанты Гурам. Ӕмӕ нӕ абоны алӕвӕрды фӕнды аныхас кӕнын ирон ӕвзагыл, ирон литературӕйыл. Ӕмӕ уый тыххӕй ӕрбахуыдтам нӕхимӕ иттӕг хорз уазӕг, ахуыргӕнӕг Ӕлборты Эммографы чызджы. Стыр бузныг Эммографы, кӕй нӕм ӕрбацыдтӕ. Хо фӕрсун дӕ, ай мын ӕддейӕ сӕрдумӕ боныгъӕд ӕвзӕрсӕмӕн се мбакӕнӕм. Нӕ бон цу бонхӕдӕн бакӕнын махӕн нӕ бон ницы у, ӕрдзӕй куыд радты, афтӕ у. Боныгъӕд ӕрзӕй аразгӕ у, фӕлӕ мӕнӕ ауыны сӕл фӕндазон, уый та у аразгӕ нӕхи семӕмӕ гӕсгӕ. Адӕмӕн дӕ базонгӕ кӕнон, бирӕ азты фӕкуысты ахуыргӕнӕгӕй, ирон ӕвзаджы ахуыргӕнӕг, ирон ӕвзаг ӕмӕ литературӕйы ахуыргӕнӕг. Куыстай скъолайы, ныр кусыс, куыд ӕй зонын, афтӕмӕй уӕлдӕр ахуыргӕнӕндоны университеты. Ӕмӕ афарстон дӕ, куы цы уавӕр ис абоны бон ахуырад ирон ӕвзаджы уроктӕ, йӕ методикӕ хӕуыс хабӕрттӕ дӕ фӕрсын. Уый, Гурам, тынг актуалон фарста у, мӕ тынг хорз фарста у. Стӕй ирон адӕмӕн риссаг фарст дӕр у. Ныртӕккӕ мӕнӕ куыд дзурынц, зӕгъгӕ, ирон ӕвзаг ӕвзӕр уавӕры фӕстӕмӕ цӕуы, размӕ нал цӕуы, уый дӕр нӕу раст, бынтон раст нӕу. Уымӕн мӕ махӕн адӕм мӕнӕ скъолайы цы кусын, мӕ, мӕ мӕхӕдӕг цӕуын уымӕ гӕсгӕ, афтӕ ӕвзӕр уавӕры дӕр не стӕм. Фӕлӕ нӕхи ӕвзагыл уӕддӕр, уӕддӕр фылдӕр кусын хъӕуы. Фылдӕр нӕ хъӕуы йӕ зонын, уарзын ӕй хъӕуы, ме куы уарзай, уӕд та, ӕвӕццӕгӕн, рух дӕр нӕ фӕуыдзӕн ӕмӕ фӕстӕмӕ дӕр нал лӕудзӕн. Фӕлӕ ма мӕхи зӕгъын фӕнды, ацыран фӕстӕмӕ нал лӕудзӕн, фӕлӕ ӕвзагыл куы нӕ кусай, мӕ йыл уӕд размӕ дӕр нӕ цӕуы. Ӕрмӕст ыл дзурай ӕмӕ йӕ мӕнӕ абоны онг махӕн нӕ литературӕйы нӕ фысджытӕ цы балӕвар кодтой, уый куы ахуыр кӕнай, мӕ дарддӕр куы ницыуал уа, уӕд кӕй зӕгъын хъӕуы, фӕстӕмӕ лӕудзӕни. Уӕд размӕ нӕ цӕудзӕн, хъуамӕ кусай, ӕвзагыл кусай, мӕ уӕд размӕ цӕуы. ЮНЕСКО-мӕ гӕсгӕ, дам, ирон ӕвзаг у мӕнӕ-мӕнӕ сӕфтыл чи у, уый. Афтӕ у сӕгидӕрӕччигӕн. Фӕлӕ нӕ абоны зӕрдӕ дӕр ис бирӕ ӕрбайсгӕ ныхӕстӕ. Мӕччигӕн ӕндӕргӕндӕр нӕ уыдис, уымӕн мӕнмӕ нӕ дыууӕрдыгӕй ис бирӕ-бирӕ чи сты ахӕм адӕмыхатт, Гуырдзы, Уӕрӕсе. Ӕмӕ ӕвӕццӕгӕн кӕмдӕр тых кӕны уыдоны ӕвзаг дӕр. Сӕг фӕстаг рӕстӕджы Хуыцау фӕрсы гуырдзиаг ныхасӕй ирвӕзӕм, фӕлӕ ӕмӕ скъолаты цы уавӕр ис ирон ӕвзагы? Скъолаты ныртӕккӕ ахуырӕй кӕнынц. Ахуыр кӕнынц ирон ӕвзаг, фӕлӕ йын хир мӕнмӕ гӕсгӕ цъус фылдӕр сахаттӕ кодтат хуыздӕр уой. Ахуыргӕнджытӕ ныртӕккӕ мӕ бон афтӕ зӕгъын нӕма алы скъолайы тынг хорз ахуыргӕнджытӕ, фӕлӕ нӕм хорз ахуыргӕнджытӕ бирӕ и. Хорз уроктӕ дӕр уадзынц. Ӕмӕ ирон уроктӕм куы хъусай, ирон зымӕнӕг горӕты ахуырады кусын, ӕмӕ ирон ӕвзаджы уроктӕм куы хъусай, уӕд дзы бирӕ тынг хорз ахуыргӕнджытӕ нӕм и, амонынц сӕ сывӕллӕттӕн, уарзгӕ дӕр ӕй кӕнынц. Уарзгӕ дӕр кӕнынц нӕ сывӕллӕттӕ. Стӕй ныртӕккӕ мӕнӕ Уӕрӕсемӕ дӕр, ну, гуырдзиаг ӕцӕг фӕиппӕрд стӕм дӕхи загъдау, фӕлӕ Уӕрӕсейы ӕвзаг дӕр тыхджын ӕндавы махӕн нӕ не взагыл. Уымӕн мӕ кӕй нӕ хъӕуы, ирон стыр адӕмы ӕвзаг фылдӕр вӕййы. Стӕй махӕн нӕхимӕ ницы арӕзт цӕуы. Техникӕйы размӕцыд махмӕ нӕй. Ӕмӕ йӕ уыдон куыд схонынц, махӕн дӕр ӕндӕр гӕнӕн нӕ вӕййы, мӕ мах хъуыдӕн дӕр афтӕ фӕхонынц, мӕ иу кӕй нӕ хъӕуы. Иуӕй ӕвзаджы хъӕздыгдзинадыл дзурӕг у, уымӕн мӕ ӕрбайсгӕ дзырдтӕй дӕр хъӕзныг кӕны ӕвзаг. Мӕ иннӕмӕй та бӕргӕ нӕхи ӕвзаг куы уаид, уӕд хуыздӕр уаид, фӕлӕ. Мӕ уымӕй дӕр та сисин, мӕнӕ абоны бон алы бон ныхас кӕм у, алы бон зӕрд кӕм у, уый йӕ бон ӕмӕ сомбон архайгон ныхас фестӕм. Афтӕ нӕм бирӕ ӕрбайсгӕ ныхӕстӕ куы уӕд. Фӕлӕ уый, мӕнмӕ гӕсгӕ, техникӕ куы уа, мӕнӕ зӕгъӕм, камерӕ, зӕгъӕм, телефон, телевизортӕн, уыдонӕн ӕвӕццӕгӕн фӕивӕн дӕр нал ис. Фӕлӕ кӕддӕр нӕ фыдӕлтӕ дӕр мысыдысты ног нӕмттӕ сӕмӕндӕр. Уый, мӕнӕ ныртӕккӕ мӕ фӕнды зӕгъӕн, чи зоны, размӕ болидзон, фӕлӕ нӕм ис мӕнӕ ахуыргонд Битарты Зоя. Мӕ уый сарӕзта сывӕллӕтты цӕхӕрадӕттӕн чингуытӕ, чысыл сывӕллӕттӕн мӕ хӕлардӕн бахаста тыхджын бирӕ ног терминтӕ. Мӕ сӕ куы кӕсай, уӕд дзы адӕймаджы зӕрдӕ рухс кӕнын байдайы. Нӕуӕг дзырдтӕ сты, мӕ чи зоны, нӕ ныббиноныг сты, ирон адӕмы хсӕн нӕ биноныг кӕнынц. Фӕлӕ сӕ мӕнӕ Ирын мох специалисттӕ куы кӕсын байдайӕм, уӕд мӕнӕ мӕхицӕн тыхджын ӕхсызгон вӕййы, ахӕм рӕсугъд дзырдтӕ дзы ис мӕ хӕудон куы рбынӕттон уаиккой мӕ кӕйдӕр ӕвзаджы дзырдты бӕсты нӕхи дзырдтӕй пайда кӕнӕм. Ерын дзы мӕнӕ иу ахӕм дзырд мӕ бон ӕрхӕссын уыд рагулгӕ уырыссагау сывӕллӕтты цӕхӕрадӕттӕм йӕ Зоя Бухостовта ирхӕфсцыд. Тынг рӕсугъд дзырд у. Ирхӕфсцыд. Хъуамӕ пайда кӕнӕм. Хӕдӕгон скъолайы кой кодтон, ирон ӕвзагы дам сынӕй скъолайы кой кодтон ӕмӕ уӕлдӕр ахуыргӕнӕндоны, фӕлӕ сывӕллӕтты детский садтӕ кӕй хоныс, мӕнмӕ гӕсгӕ ай мӕ фӕиппӕрди мӕ хъуыдыйӕ уырдыгӕй райдаугӕ уӕччыгӕн. Мӕ фыццаджыдӕр та бинонтӕй афтӕ нӕу. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, бинонтӕ фыццаджыдӕр хъуамӕ бинонтӕ дзурой сӕ хӕдзары ӕнӕмӕнгӕй дзурой иронау. Ӕмӕ сын уыд сывӕллӕтты цӕхӕрадӕтты дӕр, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ӕнцондӕр уыдзӕн, уымӕн ӕмӕ уым дӕр ис ахуыргӕнджытӕ, хорз ахуыргӕнджытӕ дзы сывӕллӕтты цӕхӕрадӕтты. Ӕмӕ ныртӕккӕ Зояйы мӕнӕ программӕмӕ нывӕзт чи у, нывӕзтмӕ гӕсгӕ, хӕуым бонӕн йе рдӕг вӕййы иронау, иннӕ рдӕг та вӕййы уырыссагау. Ӕмӕ уый тыхджын хорз у сывӕллӕттӕ розмӕцыдӕн, ирон ӕвзаджы розмӕцыдӕн. Хӕуым биноныг, ӕрбиноныг куы рбиноныг уа ирон ӕвзаг, уӕд кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уӕлдӕр дӕр уже сывӕллон 40 азмӕ, 5 азмӕ йӕ мадӕлон ӕвзаг тыхджын хорз куы базоны, уӕд ын афтӕ ӕнцонӕй ферох кӕнӕн дӕр нӕ. Мӕн хуссайр уӕддӕр Хуыцауы фӕндӕй нӕ ма бинонтӕ кӕрӕдзимӕ дзурынц сӕ фылдӕр хай иронау. Хъыгагӕн, уыйас фылдӕр хай дӕр нал сты. Уыйас фылдӕр хай дӕр нал сты, фӕлӕ мӕн иу цӕвиттон афтӕ хӕссын фӕнды. Мӕнӕ ныртӕ Санкт-Петербургы цӕрынц, мӕ ходыгъдтӕ цӕрынц, ӕмӕ сӕ лӕгтӕ уырыссӕгтӕ сты. Фӕлӕ мӕнӕй хуыздӕр дзурынц иронау сӕ сывӕллӕттӕ. Уырыссаг мыггӕгтӕ сын и. Мӕ хойы сывӕллӕттӕ дӕр афтӕ Ленинграды цӕрынц, фӕлӕ сӕ уыдон хӕдзары ницӕй тыххӕй уырыссагау дзурын нӕ уагътой, мин дӕр дзурынц иронау. Ӕнӕмӕнг хъуыддаг у, бинонтӕ хӕдзары дзурой иронау. Махӕн мах чысыл адӕм стӕм, мӕ нӕхӕдӕг нӕхи куы нӕ уарзӕм, уӕд нын ничи баххуыс кӕндзӕни. Мӕ ӕнӕуи та уырыссагау, телеуынынад уырыссагау фылдӕр ралӕвӕрдтӕ ис. Скъолайы фылдӕр уырыссагау ахуыр кӕнынц алы предмет дӕр ирон ӕвзаг йеддӕмӕ. Ӕмӕ сывӕллӕттӕ ӕнӕмӕнгӕй базондзысты уырыссаг ӕвзаг, ӕмӕ сӕхионтӕ ма хъуамӕ ферох кӕной. Мӕ уымӕ гӕсгӕ бинонты хсӕн куы дзурой, уӕд, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, сывӕллӕттӕ сӕхи ӕвзаг уарздзысты мӕ йӕ рух дӕр никуы фӕкӕндзысты мӕ йыл дзурдзысты. Ӕнусты хӕстӕм ӕрбацыдтӕн. Мӕнмӕ гӕсгӕ Нигермӕ уыдис уыцы ныхас. Хи уыди ӕссӕзӕм ӕнусы райдианы, ӕмӕ хиуӕддӕр уыдис уыцы вазыгджын хъуыддаг уыдис, фарст уыди, йӕ тарафтӕ уырыссаг. Там ӕхсарчик йӕ цӕстытӕй смотрит кӕны, нӕ? Скъолайы тыххӕй ма дын ноджы афӕрсон. Иннӕ предметтӕм гӕсгӕ ирон ӕвзагӕн цъусдӕр сахаттӕ ис, фылдӕр сахаттӕ ис. Ӕмӕ йӕм хицауад йӕ хъус куыд дары? Ныртӕккӕ хицауад тыхджын хорз ӕрдардта йӕ хъус ирон ӕвзагмӕ. Тыхджын райгонд сты ахуыргӕнджытӕ дӕр, уӕдӕ чиныгӕй дӕр. Ӕрмӕст ма ахуыргӕнджытӕм иу чысыл уырыссаг сахаттӕ фылдӕр сты, бирӕ фылдӕр сты. Мӕ хотӕм хуызон куы уаиккой ирон ӕвзагмӕ уырыссаг ӕвзаджы сахаттӕ, уӕд фылдӕр хуыздӕр уаид, бирӕ хуыздӕр уаид. Ирон ӕвзаг кӕд вӕййы йӕ сахаттӕ дӕр ӕрмӕстдӕр ирон ӕвзагы тыххӕй, фӕлӕ уырыссаг ӕвзаг уымӕй дӕр алгебратӕ ӕмӕ чи геометритӕ, уыдон дӕр иууылдӕр уырыссаг ӕвзаг. Уыдон дӕр иууылдӕр уырыссаг ӕвзаг сты. Ӕмӕ уый хъуыды кӕнын ӕмӕ кӕс астӕу уыцы чингуытӕ мӕ чысыл бонты хъуыды кӕн албетӕ зӕгъӕм, азбукатӕ мӕ хӕзардӕр ма нӕм уыдис, ӕхсайӕм азты уагъд уыдысты, ӕвӕццӕгӕн, химийы чиныг дӕр ӕмӕ физикӕйы чиныг дӕр иронау. Иронау уыдис, математикӕйы чиныг дӕр, арифметикӕтӕ уыдис иронау. Ныртӕккӕ дӕр кӕмдӕр библиотекӕты сты уыцы чингуытӕ. Фӕлӕ сӕ Ме сӕмӕ кӕныс фарст. Ирыстонӕй Хуссар Хойаст абоны бон стӕм хӕдбар стӕм, ӕмӕ уый гӕнӕн нӕй мӕ бакӕнӕм ирон ӕвзагыл зӕгъӕм алы предмет дӕр. Уый Гурам, уый афтӕ у мӕ бӕргӕ фӕнды ирон патриоттӕ чи сты, ирон патриоттӕ. Уыдон иу дӕр афтӕ фӕнды, фӕлӕ уыцы фарст тыхджын стыр бӕрцӕй баст у ныййарджытыл. Ныййарджытыл баст у мӕнмӕ алы ныййарӕг, афтӕ фӕзӕгъынц ныййарджытӕ, ӕз мӕ сомбон, мӕ сывӕллоны сомбон иронау куы сахуыр кӕнон ӕмӕ мын сомбоны куы нӕ рабӕзза уыцы хъуыддаг, уӕд уый тыххӕй къуыхцы кӕнынц мӕ сӕ фылдӕр бӕрцӕй нӕ фӕфӕнды, цӕмӕй алы предмет дӕр иронау ахуыр кӕной. Нӕ адӕм иу хъуыддаг куы бамбариккой, адӕймаг. Сывӕллон йӕ чысыл зӕрдӕйы йӕ мадӕлон ӕвзагыл куы сахуыр уа, математикӕ дӕр, хими дӕр, цыфӕнды предмет дӕр, уӕддӕр ӕй тыхджын ӕнцонтӕй зондзӕни уырыссагау. Мӕнмӕ уыдон сты, мӕнӕ учни наукӕтӕ кӕй фӕхонынц, уыдон. Мӕ дзы тӕлмац кӕнын уыйбӕрц ницы хъӕуы, ӕмӕ йӕ хуыздӕр бӕрцӕй зониккой. Дӕ фарсы мохургӕнӕг уыди, сӕргомӕй кӕнон, мохургӕнӕг уыди демографон. Ирон ӕвзагы тыххӕй ирон ӕмдзӕвгӕты конкурстӕ уыди абоны бон ды уӕддӕр куыд ус отделы кусыс горӕты ахуырады хайады мӕ суавӕр ис абоны бон ӕвзонг сывӕллӕтты хсӕн, хистӕр фӕлтӕры хсӕн ахӕм конкурстӕ, фестивальтӕ сӕвы ирон ӕвзаджы пропаганда кӕм сӕвы? Абоны бон ахӕм хорз фарст мӕм радтай, Гурам. Мӕ мӕ фӕнды хацы фарсты мидӕг ирон ахуыргӕнджытӕй ппӕлгӕ дӕр ракӕнон, уымӕн ӕмӕ хацы аив кӕсыны конкурс чи уыди, уый алы скъолаты дӕр вӕййы, стӕй ма ауадзӕм аив кӕсыны конкурсы дӕр. Мӕ махӕн традицион ссис, алы хатт дӕр Къостайы райгуырӕн боны ӕрцӕуӕм ӕмӕ Къостайы цырты раз фӕкӕсынц аив ӕнӕкӕсгӕ сывӕллӕттӕ тыхджын. Стӕй скъолаты вӕййынц алыхуызон мадзӕлттӕ, фӕуадзынц газеттӕ, иллюстраци нывтӕ Къостайы баснитӕм гӕсгӕ. Ӕнӕуи дӕр тыхджын бирӕ вӕййы поэтикон изӕртӕ скъолаты тауразынц нохгӕнджытӕ. Мӕ бон алы скъолайы чидӕриддӕр кусы, уыдон кой дӕр ракӕнын, уымӕн мӕ хатт изӕртӕ вӕййынц, уырдӕм фӕхонынц нӕ фысджытӕй Мелитоны Нафийы дӕр фӕхонынц, Харебаты Леониды фӕхонынц, чидӕриддӕр нӕм фыссы, уыдон иуылдӕр фӕхонынц хӕуцы изӕртӕм. Ӕмӕ уый уыдон вӕййы тыхджын хорз, вӕййынц ӕхсызгон вӕййы, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, нӕ фысджытӕн дӕр, афтӕ сын кӕй кӕсынц сӕ ӕмдзӕвгӕтӕ сывӕллӕттӕ, уый. Уый хорз у, кӕд скъола сын афтӕ кӕныс, уӕд. Ӕмӕ, зӕгъӕм, университеты уым та куыд у ирон филологийы факультет? Ирон филологийы уыйбӕрц ӕз ӕрмӕст методикӕтӕ кӕсын, урок куыд амоны студенттӕ, уый кӕсын. Фӕлӕ хӕдзарон дӕр ис тынг хорз ахуыргӕнджытӕ. Мӕ бон хӕдзарон Битарты Зоя куы зӕгъон, Бубулкъа Георгиевна Медоева, Медойты Бубулкъа куы скӕнон, Тыбылты Инга, уыдон тыхджын хорз сӕ хъус дарынц студенттӕм. Ӕмӕ кӕд студенттӕ сты, уӕддӕр сын мӕнӕ Зоя хохӕм диссаджы аив кӕсынтӕ ауадзы. Бӕрӕгбонтӕ, поэзийы бӕрӕгбонтӕ, уӕлдайдӕр фылдӕр хатт Абайты Вассойы тыххӕй ахӕм диссаджы бӕрӕгбон изӕртӕ саразын, ӕрцӕрон студенттӕ тыхджын активон вӕййынц. Дӕумӕ гӕсгӕ ис абон Ирыстоны, уӕлдайдӕр йӕ хуссар хайы, ӕвсы националон идеологи ӕмӕ сы хъомау кадджынӕй уӕд уыцы идеологи? Националон идеологи ай дӕр ахӕм фарст у мӕ, ӕвӕццӕгӕн, мах иу дӕр ахӕм адӕм стӕм, ӕз ирон дӕн, ӕз ирон дӕн кӕнӕм. Мӕныл ӕцӕг ныл афтӕ хӕстоныл, фыдбылыз ныл куы цӕуа, уӕд ӕвиппайды баивӕйынц ирон адӕмимӕ. Мӕнӕ цыма иу арм сты, иу арм, ахӕм тых равдисынц. Мӕ уый мӕнӕ федтам, дуне дӕр федтой мах чысыл адӕм, стыр адӕмы ныхмӕ куыд фӕлӕудыстӕм, уый. Фӕлӕ аци идеологи ис нӕм уарзондзинад дӕр, фӕлӕ фидар кӕнын хъӕуы. Политикон ӕгъдауӕй дӕр фидар кӕнын хъӕуы, хицауадӕй дӕр фидар кӕнын хъӕуы, фылдӕр дзурын хъӕуы ирон ӕгъдауыл. Ӕмӕ йӕ хъусдардӕн здахын хъӕуы, ӕмӕ йыл дзурын хъӕуы бирӕ фӕсивӕды хсӕн. Ирынмӕ ацӕргӕтӕ чи сты, уыдон, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ирондзинад сӕм и, ирон ӕфсарм дӕр сӕм и. Ӕмӕ мӕн афтӕ зӕгъын нӕ фӕнды, нӕ фӕсивӕдмӕ цы ӕфсарм нӕй, бирӕтӕ дзы хъомыл, хъомыл сывӕллӕттӕ, хъомыл фӕсивӕд нӕм тыхджын бирӕ и, уымӕн ӕмӕ уыдон хорз бинонтӕй рацӕугӕтӕ вӕййынц. Фӕлӕ нӕм, хъыгагӕн, ахӕмтӕ дӕр ис, кӕцытӕм, кӕцы ӕрыгӕттӕм хъусдард нӕй. Мӕ уыдон, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, мӕнӕ стыр урс адӕм куыд фӕдзурынц, дӕ сывӕллон уынгӕн хъомыл кӕныс, зӕгъгӕ, для улицы, уый бынтон раст нӕу. Мӕ мухӕнтонӕ цортов тӕрци ирон адӕмӕн азы дӕргъы хӕсты мидӕг стӕм, мӕ кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, сеньорчыты дӕр бынтон фӕхъыг кӕнынмӕ, азым радтӕм, уый раст нӕ уыдзӕн, уымӕн ӕмӕ уыдон архайынц, сӕ сывӕллӕттӕ хормаг ма уой, бӕгънӕг ма уой, мӕ ууыл архайынц, фӕлӕ сӕ уый айрох вӕййы. Хъомылдзинады фӕлтау бӕгънӕг дӕр у, фӕлӕ дӕ сывӕллонӕн хъомылдзинад радтай, уый. Ахӕм уӕззау рӕстӕджыты уымӕй дӕр фӕстаг ӕртӕ массажозы, нӕ? Ӕртӕ массажозы, цыппар массажозы. Раздӕр цӕуы мидӕг. Кӕм бахӕрын кӕной мӕ дӕ сывӕллоны дарӕс куыд скӕной. Ӕмӕ уый сӕстӕ ды уӕддӕр адӕмӕн хъуыды кӕнон. Уӕддӕр куыстой скъолайы, уӕддӕр дӕттой ирон ӕвзаг. Ӕмӕ алкӕмӕн нӕ зоны, фӕлӕ зӕгъӕм, мӕнӕ ды кӕмӕн дӕттой не скъолайы, уыдонӕн дӕ фӕрсы бирӕтӕм фӕзындис уыцы патриотизм кӕй хуыйныс ӕви ӕмӕ ирон ӕвзагы ӕмӕ ирон литературӕмӕ уарзондзинад. Ӕй тыххӕй дын стыр бузныг, зӕгъӕм, мӕ номӕй ӕмӕ мӕ фӕлтӕрӕй. Стыр бузныг сымахӕн дӕр, фӕлӕ мӕ хуызӕн мӕ мӕнӕй хуыздӕр ахуыргӕнджытӕ дӕр тыхджын бирӕ и нӕ горӕты. Кӕстӕ уарзын кӕнынц ирон ӕвзаг дӕр, ирон литературӕ дӕр. Мӕ фылдӕр кӕнӕд. Ӕвзӕр нӕ уаид. Ӕхсызгон у зӕрдӕйӕн. Ӕрдӕбон иудзинады тыххӕй скодтай. Нӕ къанал хуыйны Иудзинад. Ӕумӕтӕрдӕм, цӕмӕй нӕ фыццаг хӕцыди, цӕмӕй нӕ кӕрӕдзи астӕу Къуыдарӕй, Дыгурӕй, Чысанӕй ма дих кӕнӕм, иронӕй. Ӕмӕ хъуыддаг афтӕ рацыди, цымӕ уый фӕстӕ нал ӕвӕрдыл мӕнӕ тагъд иу аз нӕ къаналыл афӕлгӕсыдтӕн, исчи кӕмдӕр уарзондзинад, фӕлӕ ӕмбарындзинад дӕр ис. Ӕддейӕ куы вӕййӕм ӕмӕ сӕ хӕст куы сӕмбӕлд уыцы рӕстӕджыты. Фӕлӕ мӕн Цхинвалмӕ хъус ӕрдардтон, адӕм гыццыл фӕмӕстыдӕр сты мӕ кӕрӕдзийӕн бирӕ здӕртӕ нал борынч, кӕрӕдзи нал хъусынч. Нӕмӕг тонын хъуамӕ хӕст ныккӕлон, сӕмӕ та куы баиуӕм. Уый дӕр, уый ирон адӕмы намонддзинад у рагӕй-рагӕй. Мах афтӕ нӕ историмӕ куы ркӕсӕм, махӕн нӕ историимӕ, нӕ историктӕ бирӕ фӕдзурынц. Уый уарт 13 ӕнусы размӕ нӕ уыдис афтӕ, ӕмӕ ирон адӕм кӕрӕдзи нӕ уарзтой. Ирон адӕм кӕрӕдзийыл хӕцыдысты ӕмӕ се хсӕн мӕгуыр адӕймаг нӕ уыди, уымӕн ӕмӕ кӕрӕдзийӕн ӕххуыс кодтой. Фӕлӕ ныл стӕй ӕндӕр нацитӕ тых кӕнын куы райдыдтой, уӕд, хъыгагӕн, афтӕ вӕййы, разделяй власть, уырыссӕгтӕ куыд фӕдзурынц, хицӕн хъуамӕ дзы фӕзындаид хъӕзныджытӕ, уӕд хъӕзныг адӕймаг афтӕ уымӕ йӕхи уарзы ӕрмӕстдӕр. Мӕ алыварс чифӕнды куыдфӕнды дӕр цӕрӕд. Ӕвзӕр фарстайы мӕ фӕнды ноджы зонын ӕгъдауы тыххӕй ӕмӕ нӕ ирон традицийы тыххӕй ома. Суавӕр ис дӕумӕ гӕсгӕ уымӕн ӕгъдау, шы у дӕумӕ гӕсгӕ ӕгъдау? Мӕнмӕ гӕсгӕ ӕгъдау дӕр бинонтыл баст у тыхджын. Ӕрыгон фӕсивӕдӕн сӕ хистӕртӕ ӕгъдауджын куы уой, ӕгъдау сын куы парахат кӕной, уӕд ӕрыгӕттӕ ӕнӕгъдау никуы уыдзысты. Ӕмӕ фӕлӕ уый бирӕ бӕрцӕй ноджыдӕр ма зӕгъон, бинонтыл ӕмӕ хистӕртыл баст у. Ӕмӕ дӕ фарсмӕ кӕстӕр куы рӕдийа, уӕд ын макӕ куы нӕ зӕгъай, уӕд кӕй зӕгъын хъӕуы, уый йын ӕгъдаудзинадыл ахуыр кӕны. Ӕмӕ йын бинонты хсӕн, хъыгагӕн, ныртӕккӕ уый дӕр социалон фарст дӕр у, уымӕн ӕмӕ мидӕгӕй бинонтӕ сӕ нӕлгоймаг йӕ хӕдзары йӕ бинонты дарын йӕ хъом куы нӕ уа, макӕ зӕгъын хъом куы нӕ уа, ныртӕккӕ зонын ахӕмты, кӕцытӕ нӕдӕр сӕ мӕдтӕм хъусынц, нӕдӕр сӕ фыдтӕм хъусынц ӕмӕ гъе ныр ӕз ныххатыр мын кӕнӕд, чи зоны, мӕм хъусынц, фӕлӕ ӕз ахуыргӕнӕг дӕн, ӕмӕ мӕ уый зӕгъын фӕнды, мӕ разы бирӕ фӕбадынц, бирӕ ӕрыгонты зонын ӕмӕ бирӕ хатт сӕ дарӕс мӕ зӕрдӕмӕ нӕ фӕцӕуы. Уый ирон ӕгъдаумӕ гӕсгӕ дӕ дзыккутӕ кӕййонг сты, уыйонг сӕ руадз. Хафтӕ бынтон гомӕй, ӕрдӕггомӕй рацу ӕмӕ уый ирон ӕгъдау нӕу. Бынтон ирон ӕгъдау нӕу. Хорз дӕр нӕм бирӕ и, уымӕн ӕмӕ ныртӕккӕ мыггӕгтӕ байдыдтой кӕрӕдзи мбарын, хуыздӕр мыггагон куывдтӕ кӕнынц ӕмӕ хӕлцы мыггагон куывдты хорздзинадӕй хӕбивӕй ма ӕнӕхъӕн мыггагы куырыхон лӕгтӕ чи вӕййы, зӕнджынтӕ, спортыл хӕст чи вӕййы, ахуырыл хӕст чи вӕййы, уыдонӕн мыггаг сӕхӕдӕг куывддӕр фӕкӕнынц. Кадджын чи вӕййы, чызг уа, лӕппу уа, уыдоны нӕмттӕ фӕдзурынц, уыдонӕн кад фӕкӕнынц сӕ мыггагон куывдты. Ӕмӕ ӕнӕуи та цыдӕриддӕр адӕм нӕ традицитӕ, не гъдӕуттӕ, цыдӕриддӕр адӕм сӕ традицитыл хӕст не сты, уыдонӕн сомбон нӕй. Уыдон батайынц иннӕ адӕмты хсӕн, иннӕ адӕмы культурӕты батайынц. Ӕмӕ уый, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, сӕфтмӕ кӕны. Фӕлӕ махӕн не гъдӕуттӕ дӕр ӕмӕ нӕ традицитӕ дӕр уыдысты тыхджын хорз. Ирон традици, ирон ӕгъдау. Мадзал цыппӕтӕн дӕр бынат уыди хъазтӕн дӕр, кафтӕн дӕр, зардӕн дӕр, алцыппӕтӕн дӕр. Мӕ уыцы нӕ фӕсивӕд куы кӕниккой, уӕд, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, мӕнӕ иу профессор француз уыди, ӕнхъӕлдӕн мӕ афтӕ дзырдта, зӕгъгӕ, бацӕут ма, дам, ӕртӕ, дам, адӕм бирӕ сты, ма, дам, сӕхи взагыл зарын зонынц, зарын, уӕд, дам, сӕ хъуыддаг сӕфтмӕ нӕ цӕуы. Уӕд, дам, уыдонӕн сомбон, сӕ сомбон нырма хорз у сӕхи взагыл. Мӕ махирын мӕнӕ фыссынц ӕндӕр ӕвзӕгтыл, ӕмдзӕвгӕтӕ дӕр фыссынц, ӕндӕр ӕвзагыл зарджытӕ дӕр кӕнынц. Мӕ хорз у, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, кӕйдӕр ӕвзагыл зарын дӕр зонай, дзурын ӕппӕт дӕр хорз у, фӕлӕ дӕхи взагыл. Эмма Графовна, ныр ӕвсы хъуыддӕгтыл ӕгъдӕуттыл ӕрзырдтам мӕ сӕ бирӕтӕ ӕмбарынч. Бирӕтӕ сӕ ӕмбарынч, фӕлӕ йӕ бон у, мӕнӕ ӕз мӕ ды аныхас кодтам, чи йӕ раныхас кӕна, фӕлӕ сӕрды хъуыддаг хъуыддагмӕ куы ссӕуа, саразгӕ ничи кӕнын байдайы. Цӕмӕн афтӕ? Йӕ бон у мӕнӕн зуары бон зӕгъӕм, мӕнӕ Рекомы зуары хорзӕх нӕ уӕд нӕ, ӕвӕрдӕм схизын байдайынч, бӕгъӕввадӕй, ӕнӕкарзнӕстӕй, фӕкафынч, гъдауджын кафт, фӕзарынч, бӕгӕныйӕ скувынч, донӕй, хсырӕй. Афтӕ нӕй гӕнӕн ӕмӕ иннӕ зӕрдты дӕр афтӕ бакӕнӕм. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, дӕ цу дзуармӕ, ӕмбисонд дзуар у мӕ уыцы дзуармӕ куы цӕуай, раздӕр дзуармӕ сылгоймаг дӕр нӕ цыди, нӕ уыди бар сылгоймагӕн дзуармӕ цӕуын. Фӕлӕ-иу нӕлгоймӕгтӕ дзуармӕ кувынмӕ цӕуынц, хорздзинад домынц Хуыцауӕй, дзуарӕй, ӕмӕ ссӕуай мӕ уыцы ран баназай, бирӕ хӕттыты рацӕуынц мӕн ныртӕ нӕ лӕппутӕ фыдбылызы фӕндагыл дӕр рацӕуынц, хизӕд сӕ Хуыцау фыдбылызтӕй, фӕлӕ нуӕзты тыххӕй ахӕм хабӕрттӕ дӕр бахауынц. Стӕй дзуары алыварс хъуамӕ цӕхӕртӕ кала, сыгъдӕг уа, ӕмӕ джы чъизи дӕр ма ныууадза. Быроны бын фӕвӕййынц иуылдӕр. Быроны бын фӕвӕййынц, ӕмӕ ныртӕккӕ нӕ фӕсивӕд, мӕнӕ студенттӕ чи сты, уыдонмӕ иу диссаджы хорз ӕгъдау разынди ӕмӕ ацӕуынц ӕмӕ сыгъдӕг сӕ кӕнынц, фӕлӕ нӕ адӕм уыдон телевиденийы сӕ равдисынц, мӕ цас диссаг уыцы сыгъдӕгдзинад. Иу уӕлдай де ма хӕсс целлофан у пакет уымӕ, дӕ бырӕттӕ уыцы ран ныккал мӕ сӕ ралас, дзуары бын сӕ ма ныууадз. Цы дын хъуамӕ баххуыс кӕна уыцы дзуар дӕр, хафтӕ йын куы бакӕнай, уӕд? Ноджыдӕр къуырдженискӕй дӕр загъдау. Къуырын, фӕлӕ фыдбылызы фӕндӕгтыл рацӕуынц мӕ уый рӕсугъд нӕу афтӕ. Рӕсугъд нӕу. Дзуары бынмӕ Хуыцауӕй хорздзинад хуыздӕр цард домынмӕ цӕуыс, ӕнӕниздзинад домынмӕ цӕуыс, ӕмӕ йын ды йӕ бӕнӕчъизи куы кӕнай, уӕд ма дын хуыздӕр цы бакӕндзӕн? Уӕртӕ мах куы ахуыр кодтам раджыты, уӕд ма иу нӕ скъолайы кусынмӕ кодтой. Мӕ хоцы мӕ ныхасы мӕн ныййарджыты тыххӕй дӕр фӕнды зӕгъын. Алы сывӕллон дӕр хорз у. Алкӕмӕн дӕр йӕ сывӕллон хорз у, фӕлӕ алкӕмӕн Хуыцауӕй лӕвӕрд нӕй ахуыр рацӕуа, уый. Ахуыр кӕнын йӕ бон куы нӕ уа, уӕд дӕ хъӕбулы кусыныл сахуыр кӕн, бафтау ӕй кусын. Мӕ ныртӕккӕ дӕр гурон куы акӕсӕм, афтӕ уӕд чи сахуыр кодта, уыдон мӕгуыраудӕр цӕрынц, къухӕй чи кусы ӕмӕ мӕнӕ ныртӕккӕ строительство кӕй хонынц, хӕуым чи арӕхсы, уыдон ӕхца кусынц ӕмӕ сӕ бинонты дарын фӕразынц. Ӕмӕ дӕ сывӕллон куы йӕ уына, бӕргӕ иуылдӕр ахуыртӕ куы рацӕуиккам, фӕлӕ кусын дӕр хъӕуы. Хъӕуы. Хъӕуы кусын, сахуыр кӕнын хъӕуы, ирмохӕн хъӕутӕ дӕр нал и. Мӕ кӕдмӕ хъуамӕ ласӕм кӕцӕйдӕр, продукт дӕр, цыдӕр дӕр. Кусын сахуырӕн, цӕмӕннӕ бахъуыдысты мӕн ацы пысылмонӕй байдзаг и нӕ горӕт, ӕмӕ ма мӕнӕ нӕ фӕсивӕд дӕр сафынц. Мӕ махӕн нӕхи лӕппутӕ цӕмӕннӕ хъуамӕ кусой? Цӕй тыххӕй нӕ? Бирӕ нӕм и, кӕцытӕ тынг хорз арӕхсынц, кусынц, бирӕ дӕр зонынц, фӕлӕ нӕм зивӕггӕнджытӕ дӕр. Магусатӕ бирӕ. Магусатӕ бирӕ, кусын сӕ нал фӕнды. Алкӕмӕн дӕр хъӕутӕ дӕр и. Цӕмӕн хъуамӕ балхӕнай картоф дӕр уа, пъамидор дӕр? Ацу дӕхицӕн сӕ бакус мӕ сӕрыл осмӕ сӕ. Уымӕй дӕр иу дӕр машинӕтӕ куыд кӕсын, афтӕмӕй Цхинвал алкӕмӕ дӕр и машинӕ. Ауай дӕ хъӕумӕ, скъах. Цыдӕр торхойынц, фӕлӕ уый дӕр Нолӕвӕрд кӕронмӕ хӕццӕ кӕны, ӕмӕ ма дын афтӕ фӕстагмӕ срарфӕ кӕнис нӕ ирон адӕмӕн. Нӕ ирон адӕмӕн рарфӕ кӕнин мӕ зӕгъун, мӕ фӕндиаг зӕгъун, бирӕ уарзун ӕз ирон адӕмы. Мӕ сын хӕуи мӕ зӕрдӕ зӕгъы, кӕрӕдзи бамбарут, кӕрӕдзийӕн барут. Уӕ бон куыд у, афтӕ тырнут хорздзинадмӕ, уӕ кӕстӕрты хорздзинадӕй дӕр ӕфсӕст ут, даргъ уӕрӕх уын цӕуӕд ӕмӕ уӕхи фӕндиаг уӕд. Стыр бузныг дӕ, Демографовна, абон рӕстӕг кӕй ссардтай. Абон уазӕгуаты уыдис Эмма Графовна, мӕ бон у ӕргомӕй зӕгъон, патриот. Кӕстӕ схъомыл кодта бирӕ фӕлтӕр, бирӕ ӕвзонг адӕмы кӕстӕ Эмма Графовнайы фӕрсы базыдтой ирон ӕвзаг ӕмӕ литературӕ. Ӕмӕ дӕ сӕрмон бирӕ уӕд, ноджыдӕр нӕ паддзахадӕн архайыс, нӕ адӕмӕн архайыс ӕмӕ дын Хуыцау хӕсгӕнӕг уӕд. Стыр бузныг дын. Ӕвлабон лӕвӕрд фӕсис, сымах кастыстут алӕвӕрд адӕмы ныхасмӕ, ӕз йӕ амонӕг Карсанты Гурам. Кӕсут нӕм Хуссар Ирыстоны телеуынадӕй дӕр, сайт Осинформыл, афтӕмӕй Одноклассникты, ВКонтакте, Фейсбукы, алы ран дӕр нын ис нӕхи къордтӕ. Кӕдфӕндӕр хонӕм нӕхимӕ хорз уазджыты, ӕмӕ нӕм кӕсут. Ӕз та уӕ зонын хӕрзбон, фембӕлдмӕ.